Kalau lu kagak masuk gua suruh pulang. Pantun mana? Gonggo bukan sembarang gonggo. Gonggo yang hitam, jangan dimatiin. Jago bukan sembarang jago. Ayo kita berantem, kita buktiin. Eh bang, ular sawah ular berduda, rayapnya di tanah yang licin. Kalau sampai lu bertindak, terpaksa gua habisin. Wis. Bang. Wis. Umpamane. Wah, eh. Buset, ngagetin aja lu, Bang. Tuh. Gimana bang? Cakep, cakep, cakep aneh akuin. Bang, bangga, mangga bukan sembarang mangga bang. Mangga bunyi bang, saya alap-alapin bang. Bangga bukan sembarang bangga bang. Tamu-tamu yang kayak ente yang saya harap-harapin. Silakan masuk bang. Silakan masuk. Ditunggu dengan ulama dan para asatid asatidnya. Silakan bang.